when I see women, person don dey reach 30, don dey reach 40, say e dey wait for man make e come. Wetin happen? Go and look for the man wey you go marry am. My name na Aisha Yesufu. I be Edo woman, Agbede for Isoko West Local Government. Dem dey born me for Kano. I grew up for ghetto where be say food no dey. But before, my papa be get money, at least he dey take care of us well well, and he come lose everything. You know, so many people dey think say, "Ah, na this woman na serious woman wey no dey, you know, she no dey laugh, she never." I say, "Na forget that thing." Na the same people dey go dey abuse. You know, when people dey abuse me, they go dey talk all kind of things. They go say I wowo, you know, tiwowo, I ugly, I dey that. E no dey do me anything, because that time wey I dey grow up, food no dey. You know wetin we dey eat? Insult. Na we dey eat. And you know when people no get anything, na to dey fight, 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 fight. Na so we take grow up. One thing wey people no know about me be say I be control freak. I dey like wey be say wetin wan happen, any situation, na me dey in charge, dey put am in place. I no go out with anybody. I no do boyfriend, girlfriend with anybody wey be say no be me first start am one time. Other one wey be say person go come, "Oh, I like you," dey come dey do. E get plenty ones wey be say dey tell me no. Ah, the one wey pain me, oh boy, na that time wey I dey secondary school. Ah, wetin Uche do me no be small thing, eh? Hey, yeah. I write a letter finish, then he come reply say he no dey do, he wan focus for him exam, he no wan do boyfriend, girlfriend. Guess wetin happen? Everybody for class read that letter before me. People come dey laugh, they dey laugh me. The thing pain me well, but anyway, e no stop me. The way wey I take meet my husband, na long story. Na me toast am sha, arrange am, make he see wife, as he no gree see wife. I'm not doing lodge today. Hey, today I'm doing baby girl. You go tell me say I no dey behave like wife, I dey behave like girlfriend. But one thing wey my husband dey always talk, no time wey e dey come wey I dey tell am no. You know say na Edo woman now, we got to do am. Honestly, on our wedding night, I tell my husband say, anyhow wey you want am, ask me. Any fantasy wey you get, I dey. Because na wetin the job, the primary job wey I no dey delegate. Every other thing I dey delegate am o, sweep o, clean o. But you see that one work, no, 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 I no dey take am joke. So when people, sometimes people, you know say people dey abuse me, dey call me prostitute. I dey tell am say I be prostitute wey get one customer, one customer only. One advice wey I dey give young women be say, make you no dey wait say na man go come meet you, come toast you. Go there, go toast am. They tell you say woman dey fit propose, say, "I wan marry you," all of those things. Go there, toast am, get the person. When person go sit down, you don reach 30, don pass 40, 50, you say you dey wait wey man come toast you. How that one wan take happen? Even if you old pass am, nothing spoil. Because the person wey you wan marry na serious matter o, no be the one wey go just wait, dey wait say anyone wey come your way.